Hoito chwng tini bethai chirikhokmani. Bwskangni salo emon sokphaino chwng teibo bisi khamjai chirima khoknai. Aboni bagwi chwng chango ri khaui ma tongnai. Chwng tiyar ma tongnai. Takhuk bukhuk song ang sai mano. Bidesi rokno bitaron khainani bagwi. Borok chini chakri nahar tongkha, chini jaga sek tongkha. Chini borom gwnang MLA agino 35 bosor agino khorang tisakha. Bono case chakya khe thana o naichorma, naichorma. Bo sasa tongliya. Bo bini alka dol bo tongwi thangkha, phatar haste o phatar ha kotor thangwi bo choba khlaikha. India o kiphil phaimani pore takhuk tei bukhuk song. Bo omtwi sep bukhuk song. Hodani bagwi, jatini bagwi kok sanai kwbangma tongo. Aborok tini srai srai wngkha. Jatini bagwi, hasteni bagwi uansuknai tei rok media tongma. Baki hwnkhe khali bukcha, bukcha, amo nukkhana. Agi se sampradayik hisabe sampradayik hwnwi mano jelo tabuk. Tabuk to sampradayik liya. Tabuk to central government ni sai tongkha. Sini de, bidesi sabo. Borokno siniwi phatar rohordi. Tini no tamo phailai jago. Bo jaga nini tam sanmung. Jatini bagwi kok sanai, desni bagwi kok sanai. Borok tini borok. Srai srai proman wngkha, norok jatini bagwi boya, norok desni bagwi boya, norok rangni bagwi. Tini borokno sinidi, tabuk tei bukhuk song, bwskangni jora, chwng teibo kothor songram khaina nangnai, chini mungni rally, kotor kotor teibo khaina nangnai, chini borok gwnang, MLA bwskango kok sanai tongo, chini phwrwng rok kok sanai tongo, borokno kok sanani bagwi khe phasainani. A karone ang ani kok sanani borok.